Halo guys, kembali lagi di dalam channel saya Andrew Valenciali. Guys, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada semua kawan-kawan muslim dan juga semua subscriber saya yang berpuasa, dan selamat hari raya yang akan datang. Semoga di tahun ini kamu semua dimurahkan rezeki dan diberi kesehatan yang cukup. Oke guys, ada subscriber bertanya, Bang, ada pengalaman seram di dalam camp tentra? Nah, di sini saya jawablah, pengalaman seram itu memang banyak dan sudah menjadi kebiasaan lah. Kalau camp tentra ini dia memang banyak tempat yang keras. Nah, saya akan ceritakan satu pengalaman seram saya. Masa itu baru habis cuti basic komando. Kalau lulus basic komando kan dia bagi cuti 2 minggu. Nah, kebetulan pula 2 hari sebelum saya habis cuti itu saya kena operation appendix. Nah, jadi bila habis cuti, biarpun hospital bagi saya cuti 2 minggu lagi kan, tapi saya kena balik juga lah ke dalam camp. Dipendekkan cerita, saya balik sudah di camp nih. Lepas tu kami ini seramai masa tu 70 orang. Dia tempatkan kami di dalam di blok yang paling hujung, paling bawah, di dalam blok penginapan penuntut, bilik bujang lah, di Pulpak, pusat latihan peperangan khusus Sungai Udang. Nah, kami pun ditempatkan di tingkat 2 blok berkenaan, paling bawah. Dia ada bukit macam tuan turun. Nah, blok kami paling bawah. Kami pun ada 2 bilik. Jadi di dalam bilik kami itu lebih kurang 40 orang. Jadi tempat tidur memang sesak. Itu yang tidak cukup. Jadi ada di antara kami ini gantung hemok lah, hemok gantung antara katil ke katil. Inisiatif sebab tempat tidur tidak cukup. Termasuk saya lah gantung hemok, disebabkan perut saya yang masih sakit. Saya lebih selesa untuk tidur di hemok gantung. Nah, masa tu hari Ahad. Keesokan paginya tuh waktu subuh, hari Isnin, subuh Isnin tuh, nih kawan-kawan saya nih derang turun pergi sembahyang subuh sekitar jam 4 lebih. Nah, semua sekali turun nih, tinggallah saya seorang di bilik. Nah, masa yang sama juga perut saya nih meragam, dia sakit, dia keluar darah kan, yang baru kena operation tuh. Saya terpaksa pegang nih sambil mengeluh, aduh. Pegang perut sakit, itulah perut aku nih tidak tahan sudah nih, macam mau turun di hemok pun tidak larat, sudah habis. Dia biasalah kalau baru hari ketiga kena operation ini, dia punya sakit masih terasa lagi, dia membengkak kan. Lagipun yang kena operation tuh dia kira bukan macam dijahit, macam dia klip gitu saja, lepas tuh dia gam. Nah, tiba-tiba tuh saya terdengar ada orang naik, dengar bunyi tapak kaki lah, naik tangga. Dan saya tengok di beranda, saya nampak lampu sekejap tertutup, sekejap terpasang, sekejap tertutup, sekejap terpasang. Jadi macam lip-lap lampu tuh. Nah, saya tutup muka saya macam bukan, sebab situ sebelah blok kami itu hutan dan bawah kawasan paya, jadi banyak nyamuk. Itu yang saya tutup badan saya pakai hemok, tutup sekali muka. Tapi saya boleh nampak di luar, sama-sama boleh nampak. Saya nampak sudah bayang-bayang yang orang berjalan naik tuh, yang saya dengar tuh. Saya nampak sudah bayang-bayang dia menuju
ke bilik kami. Sekali dia melintas sudah dicerminkan, cermin beranda tuh. Saya nampak dah. Kejut saya. Mula-mula tuh dalam hati saya syukur lah ada orang datang mungkin tengok saya kok sebab masa itu saya sakit. Itu yang mula-mula. Sekali saya nampak saya terkejut. Cilaka, saya bilang bukan orang yang datang, hantu. Kalau saya ternampak tuh macam perempuan. Perempuan saya cakap sebab rambut dia panjang nih. Rambut panjang yang macam tidak terurus. Lepas tu saya boleh nampak di bahagian pipi dia sini ni, dia pucat lesi macam mayat. Putih kehitam-hitaman macam lebam muka dah. Aduh, saya bilang sudahlah sakit-sakit, hantu pula yang datang nih, bukan orang. Dia berjalan tuh sampai depan pintu nih berhenti. Kebetulan pintu masa itu tertutup. Nah, dia berhenti di depan pintu. Dalam hati saya, dalam hati confirm nih kan, rasa seram tuh mestilah ada. Dalam hati saya, janganlah masuk. Nah, saya pejam mata tuh, lepas tuh saya buka. Tiba-tiba tuh di depan pintu bahagian dalam sudah. Pintu tidak terbuka pun. Nah, soalnya dia tembus di pintu. Aduh, saya bilang cilaka betul. Di dalam hati saya tuh menyumpah-nyumpah pun ada. Dengan perut nih rasa sakit, dia berdarah. Lepas itu muncul pula yang begitu. Double trouble. Nah, dia berjalan tuh dekat dengan saya. Lepas itu dia berhenti di tengah-tengah antara kaki saya dengan kepala. Macam saya tidur di hemok kan. Ini katil, sini katil. Nah, gantung hemok begitu. Lepas itu dia berhenti di tengah-tengah sini nih. Dia tengok saya boleh tengok dah. Muka dia seram lah, dia yang macam berlebam-lebam, muka pucat macam mayat. Tengok. Masa dia berjalan menuju tempat saya tuh, saya tidak boleh nampak kaki dia yang bahagian betis. Macam lepas lutut tuh tiada kaki dia. Seolah-olah dia terbang sajalah menuju tempat saya. Bahagian bawah ini tidak nampak. Nah, dia berjalan menuju tempat saya tuh, dia berhenti di tengah saya antara kaki dengan kepala. Dia tengok saya begitu. Dia tutup mata, saya buka mata. Dalam hati saya harap-harap nih saya menghayal saja, sebab masa itu kan saya sakit-sakit. Kalau saya buka mata tuh saya tidak boleh bergoyang sudah masa itu. Nah, dia hampir dengan saya tidak boleh bergoyang sudah. Mata saja terbelalak, terbukalah, biarpun kena tutup dengan hemok tuh. Nah, dalam hati saya di masa itu saya belum terfikir untuk berdoa. Tiba-tiba pula tuh dia naik di tempat saya tuh, dia duduk di bahagian paha. Di dalam hati saya jadi marah lah, macam saya mau cakap sudah, sial betul lah, sudahlah sakit-sakit begini kau tindih lagi, kau duduk di paha saya. Saya ingin mau cakap begitu, tapi tidak boleh keluar suara saya, bernafas pun tidak dapat masa itu. Saya goyang meronta-ronta badan tidak dapat. Pas tu perut saya ini makin sakit. Aduh, saya tutup mata begitu kan. Sakitnya ini saya mengeluh sebab perut saya itu makin sakit. Nah, si hantu perempuan ini pun dia duduk di paha saya. Lepas tu dia tengok saya begitu. Tiba-tiba tuh saya nampak dia angkat tangan macam ni. Lepas tu letak begitu di bahagian perut saya yang kena operasi. Nah, yang pelik dia, sekali dia letak tangan di depan, hilang saya punya rasa seram, yang rasa geram. Nah, lepas tu saya boleh rasa yang perut saya tuh slow nih, sakitnya mereda. Macam dia tolong saya pula dalam hati saya. Nah, masa tu nafas saya pun
boleh sudah bernapas balik, tapi tidak dapat bergoyang lagi ya. Ini yang hantu perempuan tuh, dia pegang perut saya macam tuh, macam dia tahan. Yang saya rasa sakit tuh, macam dia tolong rawat saya punya rasa sakit. Nah, masa tuh lah tiba-tiba tuh saya punya mengantuk tuh datang balik. Pas tuh saya terpejam mata dalam keadaan nyaman tuh. Tidak sudah yang rasa macam terkejut, yang masa dia datang rasa seram hilang. Rasa nyaman ada dalam hati saya. Slow saya tertutup mata. Lepas tuh saya tertidur. Nah, sekali itu saya terdengar ada bunyi tapak kaki lagi. Ini yang saya terjaga sudah kan, saya terjaga. Saya tengok jam. Oh, jam 8 pagi sudah. Saya tengok, saya dengar ada orang bercakap. Rupa-rupanya kami punya penyelia dengan seorang jurulatih. Dua orang tuh datang di bilik untuk tengok saya sebab saya sakit kan masa tuh. Sekali masuk di bilik, orang tanya saya, "Ini oke ya?" "Oke, Ci." "Oke, stop." Jam tuh adalah saya tidak cerita lah yang apa tuh benda yang saya alami tuh. Pas tuh kawan-kawan saya pun naik data. Nah, itulah pengalaman pengalaman saya yang seram untuk yang pertama kali di Pulpak. Tiba-tiba hantu perempuan itu datang. Nah, selain daripada kisah seram itu juga untuk kebiasaan kalau macam Askar nih, bila ada orang sakit kah, MC kah, etensi, nah kawan-kawan nih yang tolong bawa makanan pergi bilik untuk orang-orang sakit. Kira-kira lah berlainan agama, berlainan bangsa, nilai patriotik dengan semangat setia kawan tuh ada. Jadi pupuklah semangat patriotik, semangat setia kawan tanpa memilih agama, bangsa, kaum, dan keturunan. Itulah nilai-nilai yang terpuji di dalam persahabatan melalui Askar Tentara Malaysia. Jadi oke guys, sampai di sini saja perkongsian saya untuk itu. Semoga kita berjumpa lagi di video saya yang seterusnya, dan saya akan kongsikan lagi banyak lagi cerita yang pengalaman saya sendiri melalui kisah-kisah seram yang akan datang. Oke guys, kita berjumpa lagi di video saya yang seterusnya. Alright.